Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксен шухӑшӗсемпе пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах пӗрремӗшсен юхӑмӗ ҫинчен. Ҫак пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗсем кашни регионтах пур. Чӑваш Енри ачасемпе ҫамрӑксен юхӑмне пӗрлӗхлӗн аталантармалла. Вӑл пултаруллӑ та хастаррисене ҫеҫ мар, ытти ачана та тимлӗхсӗр хӑвармасть. Ҫак тата ытти шухӑш сӗнӗве Пӗтӗм Раҫҫейри ачасемпе ҫамрӑксен юхӑмӗпе ҫыхӑну тытас енӗпе тимлекен Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Взлет, пӗрремӗшсен фестивалӗ, тренинг-семинарсем, ӑмӑртусем. Пӗрремӗшсен юхӑмӗ туса ирттерекен ӗҫ-пуҫа тата малалла тӑсса калама та пулать. Ҫак пӗрлӗхӗн пирвайхи юхӑмӗсем 133 ҫӗрте уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара вӗсен шучӗ 170-пе танлашмалла. Пӗрлӗх ирттерекен мероприятисене ытларах маттур та хастар ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Обществӑлла уйрӑмсен ӗҫ-пуҫне явӑҫман ачасемпе ҫамрӑксене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Вӑл муниципаллӑ округсен пуҫлӑхӗсен ҫумӗнче ҫамрӑксен ӗҫне тимлекен советниксен коллегиллӗ тытӑмне йӗркелеме тӗллев лартрӗ. Вӗсен йышне Пӗрремӗшсен юхӑмӗн, ҫавӑн пекех Раҫҫейри ҫамрӑксен союзӗн, вырӑнти уйрӑмӗсен тата ытти организаци пайташӗсене кӗртмелле. Хастармартарах ачасене те явӑҫтармалла тесе калатпӑр. Чӑнах та кунта ӗнтӗ кашни ачапа уйрӑм хӑйӗнпе ӗҫлемелле. Хӑш-пӗр ачасем хӑйсем малтанах активлӑ пулманнипе ӗнтӗ ҫак юхӑм пирки сахал пӗлеҫҫӗ. Юхӑмра мӗнле хӑйсене кӑтартмалли ҫинчен тем пӗлмеҫҫӗ, именеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та кашнийӗнпе уйрӑм ӗҫлесе вӗсене ҫак юхӑм мӗнле ӗҫленине, мӗн тума ҫак юхӑна хутшӑнса ӗҫлемеллине каласа парсан чӑнах та вӗсем пӗрле ытти ачасемпе пӗрле аталанса пырӗҫ. Ҫак ыйтупа ӗҫлеме муниципаллӑ округсемпе хуласенче ҫамрӑксен ятарлӑ вырӑнӗсене уҫни те пулӑшмалла. Шӑпах ҫавнашкал центрсенче ачасем ирӗклӗ майпа тӗл пулса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Алевтина Федорова. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.